มาการบิยาแค่ตุนดาMLA ke haya widan ma ho bang pho MLA ke haya tola da kar biang long pe ko mama lo niso terang pi tuliram rong hang lun sing teron surjo rong phar habi teron la lang le tum bang pho ke kar biang long pen MLA ke haya tum lu la lang le tum si minister lo nahi ho lada ko mane ha kunane ke do ke chia sule lada kar biang long along ke HD minister na manang ji gali lasi lalang ni tum bang pho phan ni kapin rem gali nang ni tum lawang so che thek dunong le dama nang ni tum me thang lawang so minister ang hoi khilong ji ala bang phan ke pe grong putha nang ni tum pinia ni ko pi posi BJP along ke do kar bia tum taben BJP along ke thek ke tum pini ya ni pi posi ase chi biha hedalo lapen song ko ane la dakar biang long do organization ko ane do sidam pinia ni people sinale tung king sam dun clip lo tang matang te ini tung ke chege bia so phan tong la da ini tung kar biang lo ke pe ge khanjang lo ma ho BJP ali da tum la pen la bang pho MLA phan ni pini kar julo nangli tuma phan ni nang kar jula lo kar biang long ang long ke kar biang long district ke nang tum ke chege bia phan tong nang tum pe ge khanjang lo ma matang te nang tum corruption do thupi khangjang to nang tum la HD minister anta nang tum chohang na he daluma nili nang tum hala sinang fuji athema labangso minister non amen la son hello non kar bia long along HD minister alang li kunara solo alang li lake amen lake krishnendu pol ko koma lo lake bangalia muni pol hello pal bangalia muni la kunalo la so muni ke do punante alang li ahem ke kunalo lake pathar kandi kunalo adim ke lake Karimganj sasor hala dasi ke theki dio muni kar biang long dak atokanu ilitum dak inglongar lok kidu kisung kar bia khe tuma kisubit at kidu kisung la tuna chini ji ma ho ha lada kidu kisung ka chini ji ke la bang pho tum ho niso terapi tuliram rong hang lun sing teron surjo rong phala pen habit teron tum si dak chini ji alang le tum sa dak lokela muni kente people la alang le tum la MLA anta si palong nu de la pena ko isi to tulan guardian minister ko Piyush Hazarika Phansi pi अरे कोना पेना एंगुल सिला कोना पेन लोग लासो अवार्ड के थाप जे गार्डियन मिनिस्टर पुगे हां लदा एचडी मिनिस्टर पुडोनो ला एचडी मिनिस्टर सि दोबे ना कोपिलो गार्डियन मिनिस्टर पुगे लासी बीजेपी तुम के क्लेम के दाम के हिनुपी खांजang ला पेन बीजेपी लोग के दो कर बिया तुम बांगा खे तुम नॉन बांगाली बिहारी तुम मिनिस्टर के लोंग लोंग nangli tum lada social media long tok pen nangli tum congratulation ki pidunji nangli tum therakha deli puji pokangke nangli me thanga khe tum long dun des se pudote nangli tum copy polo la le BJP long pachi o eno nangli tum a party ka break dono APSLC long wangeno nangli tum ke claim dam lada ke me nangli tum hanang peji nangli tum MLA ke man pen copy ali dono lada kha nangli tum copy ali dono nang kham da pini ani karbiang long manangli tum ko alo claim thek punji Tuan si nangli tum ke kam si jotun po nangli tum phan nili tum la dak pa sinang chi chardel nangli tum la bangko MLA tum thirak nangji rat anu kacheklang nangli tum nangli lam kaningje nangli tum radalong kachipinda nang theklong lokte nangli tum phan nili tum nang pin remji jong si nangli tum minister chipolong dum thek de putante nili tum e PHLC pe nangli tum phan pin rem pigi lapen nangli tum phan pini media theno ninjelo nangli tum bangpho angbong ladak ACD minister long thek the pute karbiang long along karbia rat atum ke nangli tum phan boy tai pharu nang pan thogi lai nili thingasi bini media no nangli tum phan nili kla dakalam the nang thalu dasi rat kadoka we karbiang lo rat atok anu kedoan BJP atum jongsi rongar lo atok anu nangli tum phan lam thulang dok pen nang than do le putante nangli tum kang ton nu sing ton nai la tum phan ko people of pulotante karbiang long ke pahin no ke la tum hello karbiang long ke chujor tum la tum hello karbia khe phan amhang ke pa ik amhang karbia khe ke afan ke pawir la tum hello nasi ili tum karbiang lo arara tum ko mane
job card komane urunodoi 1200 nang thap lok pele nang tum BJP family pik kunang kali hala nang tum aso la pe nang tum ke dobek along le jogjima hala si chema tha nang tum non la 1250 টাকা পয়সা nang tum hanang thap thap pe nang tum la hejemai dog mai le nang tum ke khoi le gali la so hejemai dog mai jo ni si nang tum along le phelang ili tum along le phelang wirpu Nasi, lai hui nang litum, skim cenun ri poli cenun tame, sita me lahai skim cenun pen nang litum along le pelai cejori, ili tuma khai pan pawiri, lapen ili tuma sumara tu pan akisung bitekang ri. Nili la an thansi, rana pan sitame pacini pon. Aro. Tum ladak, council along non ke dobo matum la MLA bang khotum, jongsi, alang litum HD minister long lo wasonte ili tum ke klemetam tame senye polo. Kining ke hangpen ke claim ke dam ta pun che pun de ji mene ke sumana akau mukha ge sitame non bangke laso BJP a sarkar nang do tik abangke PJR along ke election un elo lagi kudak lo lapen PJR election un elo lapen ilitum article 244A ke laso BJP a sarkar do tik ke ilitum kar bia ke phan ke nang pe lapen eviction tak lem kle lakan neli pudak lo lapen neli pinia angbong seme sitame neli kopia seme thepi mata neli tang derji lapen seme sitame neli handerji asi karbia khetum luduna nelo inglo khetum litum luduna ne labang so BJP aphan ke karbia long pe pavir vek nangji lasi la alang litum laso bidilang no ke klam ajoksi pinia ni ye behari bangali atom phan hala pijar wijar long aron re pen ge do tuman ke paplu ni derji aphansi ilitum karbia khe phan minister lut kar tek confident labangke ahok alam lo nang lina karjuta lapen ni ke thans tame karbia khe tum chini nang po nang li tum aning chelarsi labang so BJP phan bangke litum bar vek nang